Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ 10000 ရှိနတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျားဖျားကို ရွတ်ဖတ်ရာဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျားလာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏နတ်ရွာနိဗ္ဗာန်ကျိုးနှစ်တန်ကို ဧကန်ဆယ်ဆယ်ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျားဖျားကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျားဖျားစည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြနတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး၊ ယုတ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုးနတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ၊ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုန်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဿနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သရှာနတ်မင်း၊ သုယမနတ်မင်းစသောနတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းဘဏ်၊ ရခိုင်မြာ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟရာဒသူရ၊ ဝေပဿိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါသကအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီအစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကာပြိတ္တာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါးသတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာသတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သောစိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ်တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရေစေပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချစ်ဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsavehī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမပဲ ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi 500 တန်းရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မารငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော တထာ မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārāme အရိပ်ရည်တို့နှင့်ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော မဟာဝနေ မဟာဥတောကြီးတွင်၌ ဝိရတော သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantā dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် 10000 ကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍ sannidhīnānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အချိန်မှာ samayā nāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သောသုတ်တော်ကို adesayi မည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ēsu ဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကားဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကိုပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသောစည်းစိမ်ချမ်းသာဘုံကျက်သရေကို ပြည့်စေတတ်သော varaṃ တောင်းတအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabūti devehi သုဒ္ဓဝါစဗြဟ္မာစရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayakkhattaṃ ခပ်သိမ်းသောရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သောသုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့၊ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပြီးပြင်းပြတ်သား ရွတ်ပွားသရေစေကြပါကုန်စို့။ Hīmavantā-saraṃ gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susunāga purakkhaṇo moghatejjeṭṭha punname. Cakkavāḷaṃ parisekaṃ bhummā paṭhamajhānikaṃ, dhataraṭṭhimpi valāke nisimme nimmite ṭhite, rāhunāthaṃ parivāsento tiṇṇañca vibhājakaṃ, mahābyūhaṃ dummūlānaṃ vitakkhānañca sūlakaṃ. Dvāddasaṃ udānaṃ purāparañca bodhīnaṃ, vutthuṃ bhikkhūnamaseke samayaṃ nāma dassanaṃ. Nāmakkhaṇena yassevaṃ dhammāpi samayo kataṃ, kallaṃ tissa dīpena nesaṃ pīḷaditopi vā, tasmā bhiyavādhanesu maṅgalaṃ vadāthidaṃ. Vattabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā taṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamatehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavassehi saddasino parivutto, sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantā sotasassehi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannidhinnānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyuṃ dīghakaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayaghataṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni getvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ pramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ pramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū tiyāva tallīnā lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgāsā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā patā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamāgāsi buddho. Taṇhāhi vāsāhi upavhayantā nāgātuppannā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitavajirahatthena samuddaṃ suradhirā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāgū purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āgū veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahīne deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāyacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccathāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavīsotanatthāyāno rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ်တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင် ရိပ်သာပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင် ရပ်ကွက်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင် မြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ လုပ်ငန်းတွင် လုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ကို အမှူထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ်တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သပြင် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေအောင်မျိုးအောင် ဘိုးအောင်ဘွားအောင် ဝိမာနိကပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓုသာဓုဟု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သောကပတ္တ စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဖျာဝါဒသို့ ရောက်၍ နေကြကုန်သော သဗ္ဗေ ကြွင်းမဲ့ဥသုံးလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော ပါဏိနော တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် နိဿោကာသာ ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်း မရှိကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖျာ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ငြိမ်စက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော်တရားတို့ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာ မပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥသုံး အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖျားဖျားမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရောက်အောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ ဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခမ်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamīmaṃ saññaṃ samantaramakāyitaṃ anumodantu saṅghabbe medinī dhātu sakkhikke. Amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာ ဂုဏ်ပြုသရထူးဖြင့် စည်းဝေးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးကွယ်ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ iññaṃ puññabhāgaṃ ထိုမှတဖျား သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းဥသုံး အလုံးစုံတို့အား samantarama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းဥသုံး အလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ sakkhikke ကာလရှည်လျား မေ့လျော်ငြားလည်း ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ dhātu အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လာရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Issatagge bhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Issatagge bhānupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Issatagge bhānupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi issatagge bhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi issatagge bhānupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi issatagge bhānupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi issatagge bhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi issatagge bhānupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi issatagge bhānupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapariyantaṃ issatagge bhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapariyantaṃ issatagge bhānupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapariyantaṃ issatagge bhānupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Attabhāvapariyantaṃ issatagge bhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Attabhāvapariyantaṃ issatagge bhānupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Attabhāvapariyantaṃ issataggebhānupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyapariyantaṃ issataggebhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyapariyantaṃ issataggebhānupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyapariyantaṃ issataggebhānupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Iṅgapariyantaṃ issataggebhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Iṅgapariyantaṃ issataggebhānupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Iṅgapariyantaṃ issataggebhānupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitapariyantaṃ issataggebhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitapariyantaṃ issataggebhānupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitapariyantaṃ issataggebhānupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuddisāpativedhapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuddisāpativedhapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuddisāpativedhapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhadisāpativedhapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhadisāpativedhapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhadisāpativedhapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayadisāpativedhapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayadisāpativedhapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayadisāpativedhapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhadisāpativedhapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhadisāpativedhapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhadisāpativedhapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggadisāpativedhapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggadisāpativedhapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggadisāpativedhapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhadisāpariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhadisāpariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhadisāpariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saññākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saññākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saññākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dvādasāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dvādasāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dvādasāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saddāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saddāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saddāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabbāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabbāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabbāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhārasa dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhārasa dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhārasa dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhu dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhu dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhu dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sota dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sota dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sota dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghāna dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghāna dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghāna dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhā dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhā dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhā dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāya dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāya dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāya dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpa dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpa dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpa dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sadda dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sadda dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sadda dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandha dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandha dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandha dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasa dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasa dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasa dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabba dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabba dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabba dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhuviññāṇa dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhuviññāṇa dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhuviññāṇa dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotaviññāṇa dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotaviññāṇa dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotaviññāṇa dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānaviññāṇa dhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānaviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānaviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyaviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyaviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyaviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manodhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manodhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manodhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manoviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manoviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manoviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppāda dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppāda dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppāda dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjā dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjā dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjā dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāpaccayā saṅkhārā dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāpaccayā saṅkhārā dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāpaccayā saṅkhārā dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārapaccayā viññāṇa dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārapaccayā viññāṇa dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārapaccayā viññāṇa dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇapaccayā nāmarūpa dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇapaccayā nāmarūpa dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇapaccayā nāmarūpa dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpapaccayā saḷāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpapaccayā saḷāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpapaccayā saḷāyatana dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatanapaccayā phassa dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatanapaccayā phassa dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatanapaccayā phassa dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassapaccayā vedanā dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassapaccayā vedanā dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassapaccayā vedanā dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanāpaccayā taṇhā dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanāpaccayā taṇhā dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanāpaccayā taṇhā dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhāpaccayā upādāna dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhāpaccayā upādāna dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhāpaccayā upādāna dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānapaccayā bhava dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānapaccayā bhava dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānapaccayā bhava dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapaccayā jāti dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapaccayā jāti dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapaccayā jāti dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātipaccayā jarāmaraṇa dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātipaccayā jarāmaraṇa dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātipaccayā jarāmaraṇa dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa pariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa pariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa pariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasaccappahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasaccappahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasaccappahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavataṇhāpahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavataṇhāpahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavataṇhāpahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vibhavataṇhāpahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vibhavataṇhāpahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vibhavataṇhāpahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpataṇhāpahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpataṇhāpahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpataṇhāpahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arūpataṇhāpahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arūpataṇhāpahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arūpataṇhāpahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattimaggaṃ patvā sakkāyadiṭṭhi vicikicchā sīlabbataparāmāsānaṃ anavasesapahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattimaggaṃ patvā sakkāyadiṭṭhi vicikicchā sīlabbataparāmāsānaṃ anavasesapahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattimaggaṃ patvā sakkāyadiṭṭhi vicikicchā sīlabbataparāmāsānaṃ anavasesapahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ diṭṭhigatānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ diṭṭhigatānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ diṭṭhigatānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ abyāpajjhagāmī kammānaṃ anavasesapahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ abyāpajjhagāmī kammānaṃ anavasesapahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ abyāpajjhagāmī kammānaṃ anavasesapahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ apāyabhavānaṃ anavasesapahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ apāyabhavānaṃ anavasesapahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ apāyabhavānaṃ anavasesapahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmimaggaṃ patvā oḷārikānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ anavasesapahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmimaggaṃ patvā oḷārikānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ anavasesapahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmimaggaṃ patvā oḷārikānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ anavasesapahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmimaggaṃ patvā anusahaгаtānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ anavasesapahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmimaggaṃ patvā anusahaгаtānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ anavasesapahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmimaggaṃ patvā anusahaгаtānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ anavasesapahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ kāmasugatibhavagāmī kammānaṃ anavasesapahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tvetaṃ kāmadukkaṭi bhavagāmikammānaṃ anavadetānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tvetaṃ kāmadukkaṭi bhavagāmikammānaṃ anavadetānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tvetaṃ kāmadukkaṭi bhavānaṃ anavadetānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tvetaṃ kāmadukkaṭi bhavānaṃ anavadetānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tvetaṃ kāmadukkaṭi bhavānaṃ anavadetānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggaṃ patvā bhavarāgamānā uddissa avijjānaṃ anavadetānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggaṃ patvā bhavarāgamānā uddissa avijjānaṃ anavadetānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggaṃ patvā bhavarāgamānā uddissa avijjānaṃ anavadetānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tvetaṃ rūpārūpabhavagāmikammānaṃ anavadetānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tvetaṃ rūpārūpabhavagāmikammānaṃ anavadetānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tvetaṃ rūpārūpabhavagāmikammānaṃ anavadetānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tvetaṃ rūpārūpabhavānaṃ anavadetānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tvetaṃ rūpārūpabhavānaṃ anavadetānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tvetaṃ rūpārūpabhavānaṃ anavadetānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catutthu maggesu cattāraṃ catūnaṃ āsavānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catutthu maggesu cattāraṃ catūnaṃ āsavānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catutthu maggesu cattāraṃ catūnaṃ āsavānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūnaṃ oghānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūnaṃ oghānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūnaṃ oghānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūnaṃ yogānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūnaṃ yogānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūnaṃ yogānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūnaṃ khandhānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūnaṃ khandhānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūnaṃ khandhānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūnaṃ upādānānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūnaṃ upādānānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūnaṃ upādānānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Channaṃ nīvaraṇānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Channaṃ nīvaraṇānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Channaṃ nīvaraṇānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sattānaṃ anusayānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sattānaṃ anusayānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sattānaṃ anusayānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dasānaṃ saṃyojanānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dasānaṃ saṃyojanānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dasānaṃ saṃyojanānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dasānaṃ kilesānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dasānaṃ kilesānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dasānaṃ kilesānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭha satta taṇhāvuccharitānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭha satta taṇhāvuccharitānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭha satta taṇhāvuccharitānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diyaṭṭha kilesāsahassānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diyaṭṭha kilesāsahassānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diyaṭṭha kilesāsahassānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhasaccasaccikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhātissa tisikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhātissa tisikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppāda nirodha tisikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppāda nirodha tisikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppāda nirodha tisikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjā nirodha tisikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjā nirodha tisikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjā nirodha tisikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāya dveva asesa virāga nirodha saṅkhāra nirodha tisikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāya dveva asesa virāga nirodha saṅkhāra nirodha tisikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāya dveva asesa virāga nirodha saṅkhāra nirodha tisikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhāra nirodha viññāṇa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhāra nirodha viññāṇa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhāra nirodha viññāṇa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇa nirodha nāmarūpa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇa nirodha nāmarūpa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇa nirodha nāmarūpa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpa nirodha saḷāyatana nirodha tisikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpa nirodha saḷāyatana nirodha tisikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpa nirodha saḷāyatana nirodha tisikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatana nirodha phassa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatana nirodha phassa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatana nirodha phassa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassa nirodha vedanā nirodha tisikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassa nirodha vedanā nirodha tisikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassa nirodha vedanā nirodha tisikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanā nirodha taṇhā nirodha tisikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanā nirodha taṇhā nirodha tisikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanā nirodha taṇhā nirodha tisikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhā nirodha upādāna nirodha tisikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhā nirodha upādāna nirodha tisikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhā nirodha upādāna nirodha tisikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādāna nirodha bhava nirodha tisikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādāna nirodha bhava nirodha tisikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādāna nirodha bhava nirodha tisikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhava nirodha jāti nirodha tisikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhava nirodha jāti nirodha tisikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhava nirodha jāti nirodha tisikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jāti nirodha jarāmaraṇa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jāti nirodha jarāmaraṇa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jāti nirodha jarāmaraṇa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Soka parideva dukkha domanassupāyāsa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Soka parideva dukkha domanassupāyāsa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Soka parideva dukkha domanassupāyāsa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evaṃ me tassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evaṃ me tassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodha tisikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evamme tassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodhasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggatassabhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggatassabhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggatassabhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sīlavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sīlavisuddhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sīlavisuddhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cittavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cittavisuddhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cittavisuddhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diṭṭhivisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diṭṭhivisuddhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diṭṭhivisuddhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kaṅkhāvitāraṇavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kaṅkhāvitāraṇavisuddhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kaṅkhāvitāraṇavisuddhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggāmaggāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggāmaggāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggāmaggāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭipadāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭipadāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭipadāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aniccānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aniccānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aniccānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anattānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anattānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anattānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammassanañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammassanañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammassanañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Udayabbayañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Udayabbayañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Udayabbayañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhaṅgañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhaṅgañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhaṅgañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhayañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhayañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhayañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ādīnavañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ādīnavañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ādīnavañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbīdañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbīdañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbīdañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Muccitukamatthañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Muccitukamatañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Muccitukamatañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭisaṅkhāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭisaṅkhāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭisaṅkhāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārūpekkhāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārupekkha ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārupekkha ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuloma ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuloma ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuloma ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Suññatānupassanā ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Suññatānupassanā ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Suññatānupassanā ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animittanupassana ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animittanupassana ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animittanupassana ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appaṇihitanupassana ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appaṇihitanupassana ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appaṇihitanupassana ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catussatipaṭṭhāna bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catussatipaṭṭhāna bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catussatipaṭṭhāna bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusammappadhāna bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusammappadhāna bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusammappadhāna bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuiddhipāda bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuiddhipāda bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuiddhipāda bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcindriya bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcindriya bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcindriya bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcabala bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcabala bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcabala bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satta bojjhaṅga bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satta bojjhaṅga bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satta bojjhaṅga bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhamaggaṅga bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhamaggaṅga bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhamaggaṅga bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokuttara ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokuttara ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokuttara ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpatti magga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpatti magga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpatti magga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmi magga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmi magga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmi magga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmi magga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmi magga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmi magga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahatta magga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahatta magga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahatta magga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpatti phala sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpatti phala sacchikaraṇa pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpatti phala sacchikaraṇa pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmi phala sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmi phala sacchikaraṇa pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmi phala sacchikaraṇa pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmi phala sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmi phala sacchikaraṇa pariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmi phala sacchikaraṇa pariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattaphalasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattaphalasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattaphalasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Asaṅkhatadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Asaṅkhatadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Asaṅkhatadhātusacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Āmatadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Āmatadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Āmatadhātusacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tavuparisesa nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tavuparisesa nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tavuparisesa nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuparisesa nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuparisesa nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuparisesa nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tuññatā nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tuññatā nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tuññatā nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animittā nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animittā nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animittā nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appaṇihitā nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appaṇihitā nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appaṇihitā nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbasaṅkhārasamatthā nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbasaṅkhārasamatthā nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbasaṅkhārasamatthā nibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbuparinissagganibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbuparinissagganibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbuparinissagganibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhakkhayannibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhakkhayannibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhakkhayannibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Virāganibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Virāganibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Virāganibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhanibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhanibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhanibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavattadukkhakkhayannibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavattadukkhakkhayannibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavattadukkhakkhayannibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakilesavattadukkhakkhayannibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakilesavattadukkhakkhayannibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakilesavattadukkhakkhayannibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakammavattadukkhakkhayannibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakammavattadukkhakkhayannibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakammavattadukkhakkhayannibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavipākavattadukkhakkhayannibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavipākavattadukkhakkhayannibbānadhātusacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavipākavaṭṭa dukkhakkhayā nibbānadhātu sacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Mahāsaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Yasmiṃ lantorata isini dusadevaga suddhānanā adhigacchanti atha tejasā maṅgalaṃ desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhikkhantā āratiyā bhikkhantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gārayhā acchabhāsi. Bahūniva manussassa maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṇḍitupadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Maṅgalasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မင်္ဂလာသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ။ မင်္ဂလာအသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Maṅgalasuttaṃ maṅgalaṭṭhāya no rakkhatu. မင်္ဂလာသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မင်္ဂလာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Maṅgalasuttaṃ antarāyavīsosanaṭṭhāya no rakkhatu. မင်္ဂလာသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းမှအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မင်္ဂလာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo honti. Samādisapāramiyo pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti. Tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, Nānātvaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātaihi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasacchāni vividhā passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasacchāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpete vātibhujapamattā, na te bhuṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tāvāssa sakkāyadiṭṭhivicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi vimutto, chasaṃ vidhānāni abyāpajjhagāto, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jitā honti, sakkāyadiṭṭhivicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi vippamutto, chasaṃ vidhānāni abyāpajjhagāto, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasacchāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te bhiyyappamattā, na te bhavuṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātaihi asampakampiyo, Duṭṭhummamaṃ tappuritaṃ vadāmi yo ariyasaccāni vissa passati. Idaṃ me saccayaraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idaṃ me saṅgheyaraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idaṃ me saṅgheyaraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānā narikiññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idaṃ me dhammeyaraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci. Idaṃ me dhammeyaraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idaṃ me buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idaṃ me buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci. Idaṃ me dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānā narikiññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idaṃ me dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idaṃ me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idaṃ me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātaihi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idaṃ me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavahatthamamāriyanti. Idaṃ me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā honti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūpapāyehi ca vippamutto, sessāpi tāṇāhi abhabbakāro. Idaṃ me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñca khetu kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paricchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idaṃ me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idaṃ me buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vereṇṇuṃ varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idaṃ me buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idaṃ me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yaraṇasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. ရတနာသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ရတနာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Yaraṇasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. ရတနာသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ရတနာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Yaraṇasuttaṃ antarāyāvisotanatthāya no rakkhatu. ရတနာသုတ် ဒေသနာတော်သည် အတွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိ့တွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ရတနာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhisevā anuyuñjanto rattindivaṃ matandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ sāsanaṃ paṭhamesmiñca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Nāparo paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မေတ္တာသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Mettasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မေတ္တာသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Mettasuttaṃ antarāyāvisotanatthāya no rakkhatu. မေတ္တာသုတ် ဒေသနာတော်သည် အတွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိ့တွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitā rakkhamhā satthavānecarā. Cirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhentu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejā vidhemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṇhaṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ brahmapāsaṃ tisakuṭa virimurattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhammeti, namo tessa maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Morasuttaṃ āroccatthāya no rakkhantu. Morasuttaṃ desanā karoti yo kā kiñci amācikā. Morasuttaṃ ko yutso na yucāti, ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Morasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhantu. Morasuttaṃ desanā karoti ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ။ Morasuttaṃ ko yutso na yucāti, ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Morasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhantu. Morasuttaṃ desanā karoti တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ။ Morasuttaṃ ko yutso na yucāti, ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sabbāsīvisajātīnaṃ devamātaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ dasaṃsāpi parissayaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbaṃ sopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ, erāpathehi me sāmīcaṃ, pubbake me mettaṃ mettaṃ, kaṇhagotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ, dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ, bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khandhasuttaṃ āroccatthāya no rakkhantu. Khandhasuttaṃ desanā karoti yo kā kiñci amācikā. Khandhasuttaṃ ko yutso na yucāti, ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Khandhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhantu. Khandhasuttaṃ desanā karoti ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ။ Khandhasuttaṃ ko yutso na yucāti, ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Khandhasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhantu. Khandhasuttaṃ desanā karoti တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ။ Khandhasuttaṃ ko yutso na yucāti, ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Purimaṃ purisāvare nibbattaṃ vuttasādiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vavassati. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappatthāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tejassanto seyyanuddayā, tena tejena kāhāmi tejakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalamossāya tejakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha tejena kate mayhaṃ pajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi esā me tejapāramī. Vuttasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vuttasuttaṃ āroccatthāya no rakkhantu. Vuttasuttaṃ desanā karoti yo kā kiñci amācikā. Vuttasuttaṃ ko yutso na yucāti, ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Vuttasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhantu. Vuttasuttaṃ desanā karoti ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ။ Vuttasuttaṃ ko yutso na yucāti, ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Vuttasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhantu. Vuttasuttaṃ desanā karoti တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ။ ဝတ္တသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Yantanuttaraṇenāpi anālakkhepi pāṇino patiṭṭhaṃ paṭighassanti bhūmiyaṃ viya thabbaraṃ. Tappurvasālāma yakkhasūradisambhavā gaṇanānaṃ buddhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Purāpubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃsī āmantesi. Sassīmāriṃsā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi yo dhajaggaṃ ullokāyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokāyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokāyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi yo devarājassa dhajaggaṃ ullokāyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokāyataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokāyataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokāyataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokāyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyethāpi no pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avitarāgo avitadoso avitamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ayañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Sace tumhākaṃ bhikkhave areṇṇakatānaṃ vā rukkhamūlakatānaṃ vā suññāgārakatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye nuttareyyaṭha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi yo bhikkhave nuttarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce maṃ nuttariyaṭha, atha dhammaṃ nuttariyaṭha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi yo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ nuttariyātha, atha saṅghaṃ nuttariyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi yo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idaṃ voca bhagavā. Idaṃ vuṭṭhāvāna dukkhato athāparaṃ etadavoca tattha. Ariññe rukkhamūle vā tuññāgāre vā bhikkhavo anuttarittasambuddhaṃ bhayaṃ domākanoti. No ce buddhaṃ tiriyattha lokaṃ cittaṃ dānāsabhaṃ, atha dhammaṃ tiriyattha niyyānikaṃ duddesitaṃ. No ce dhammaṃ tiriyattha niyyānikaṃ duddesitaṃ, atha saṅghaṃ tiriyattha puññakkhettamuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ saraṇaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhū bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhajaggasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Dhajagga သုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းခြင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ။ ဓဇဂသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Dhajaggasutaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. ဓဇဂသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ။ ဓဇဂသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Dhajaggasutaṃ antarāyavītodanatthāya no rakkhatu. ဓဇဂသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိတွဲအောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ။ ဓဇဂသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Appasannehi nāthasassāyane sādhusammate amanussehi caṇḍehi tarākabhisakkāribhi parittānaṃ satasānaṃ āhitāya ca guttiyā yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikkhāsāpissa namatthu sabbabhūtānukampino, Vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, Aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇā dhammaṃ vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mettikaā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te parijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāravisāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivijjhantaṃ. Upetabuddhadhammehi aṭṭhārasa nāyakā, bhattisallakkhaṇūpetāsītānubyañjanādharā. Brahmābhabhāya sopāga sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahābhāvā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, garibandhumahesā ca saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmi te tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, jahito rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mettikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mettikaṃ, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mettikaṃ, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttaratasmiṃ disābhāge Tadiyakkhā Mettikaṃ devī amheṇurakkhantu ārogyena sukhena ca. Devī tumheṇurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena Dhataraṭṭho, dakkhiṇena Virūḷhako, pacchimena Virūpakkho, Kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amheṇurakkhantu ārogyena sukhena ca. Devī tumheṇurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mettikaṃ, tepi amheṇurakkhantu ārogyena sukhena ca. Devī tumheṇurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amheṇurakkhantu ārogyena sukhena ca. Devī tumheṇurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ āroccaṭṭhāya no rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttena harosi yo gā kiṃ ကျန်းမာခြင်း အကျိုးငှာ။ Āṭānāṭiyasuttaṃကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Āṭānāṭiyasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttena harosi ဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ။ Āṭānāṭiyasuttaṃကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Āṭānāṭiyasuttaṃ antarāyavipodhanatthāya no rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttena harosi တွင်းမှ အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ။ Āṭānāṭiyasuttaṃကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Parittaṃ yamānandassa nisinno ṭhānado vanaṃ, udakaṃ vinasesi sabbameva parissayaṃ. Suddhānaṃ gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sārīti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṅgulimālasuttaṃ āroccaṭṭhāya no rakkhatu. Aṅgulimālasuttena harosi yo gā kiṃ ကျန်းမာခြင်း အကျိုးငှာ။ Aṅgulimālasuttaṃကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Aṅgulimālasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Aṅgulimālasuttena harosi ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ။ Aṅgulimālasuttaṃကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Aṅgulimālasuttaṃ antarāyavipodhanatthāya no rakkhatu. Aṅgulimālasuttena harosi တွင်းမှ အန္တရာယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ။ Aṅgulimālasuttaṃကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane, tathā dhamme ca mārasenāpamaddane, bhuñjitvā ye cime sattā tibhavamudaguttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetānekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhābojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena sacca Saṃvedana dūrī hotu sabbadā. Etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Dīgharattamarājāpi gelaññenābhipīḷito, suṇātherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bojjhaṅgasuttaṃ āroccatāya no rakkhatu. Bojjhaṅgasuttesanā တော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ။ Bojjhaṅgasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Bojjhaṅgasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Bojjhaṅgasuttesanā တော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ။ Bojjhaṅgasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Bojjhaṅgasuttaṃ antarāyavipattiyojanatthāya no rakkhatu. Bojjhaṅgasuttesanā တော်သည် တွင်းပါအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွင်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ။ Bojjhaṅgasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhaleabhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhāgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pubbabhāgasuttaṃ ārogyatthāya no rakkhatu. ပုပ္ပဘသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ။ ပုပ္ပဘသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Pubbabhāgasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. ပုပ္ပဘသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အများအပြားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ။ ပုပ္ပဘသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Pubbabhāgasuttaṃ antarāyavītadosatthāya no rakkhatu. ပုပ္ပဘသုတ် ဒေသနာတော်သည် အတွင်းမှ အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိ့တွယ်အောင်၊ အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ။ ပုပ္ပဘသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Arahaṇaṃ sammāsambuddhassa sandasa dīharanti yo haranti yo vahasantā sadā caranti thāvare. ထာဝရ ပျော်မွေ့စံငြိမ်း ရတနာအိမ်ထက် လေးခြင်းမြောက် သတ္တဟာ သီတင်းသုံးတော်မူစဉ်ကာလ၌ Sandasa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၊ ဝါ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် Paṭṭhānaṃ နှစ်ပန်း နီးဆုံးပျံသည် ကမ်းမမြင်ကျယ် ကျမ်းပင်လယ်မုတ် နုနယ်သူ ဉာဏ်မှီသမျှပင် ကြံစည်၍မရနိုင်လောက်အောင် ဂမ္ဘီရရာ ပထမတန်း ဣမပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို Sammāsambuddhassa ဂမ္ဘီရ အခက်အခဲကို ဉာဏ်ဝစိရ လက်စွပ်ဖြင့် ဖြတ်ခွဲဆုံးဖြတ်၍ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူစဉ် Dīharanti yo ကိုယ်တော်စိတ်ပိုင်းနေရာတိုင်းမှာ အနိုင်လောက်စွဲ ရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွယ်တို့သည် Santaranti yo ကမ္ဘာတန်ဆာ တာရာနေလ ရှိသမျှ ဘုံဘုံလင်းရောင်စုံတို့ကို Avahasantā ဘိုးရဲမျိုးစုံ နေရောင်ဘုံသို့ ဘုံဝက်ကွဲ ရှက်စွဲကို ပြည့်ပြုကြကုန်လျက် ဝါ ပြည့်ပြုကြလေသယောင်ယောင် Caranti နဘန်ထက်ညာ ပျံတတ်ကာနှင့် စကဝါ နရံ ရှက်ဖြာသန်းလျက် အမနံ လူလွန်၍ မြူခိုစံပယ်တော်မူကြလေကုန်၏တကား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ 10000 ရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျားဖျားကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်းကို ဧကံ ဆက်ဆက်ပေးဝေရသော တရားဒေသနာဖျားဖျားကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့၊ ဤချိန်ခါသည်ကား သုံးခွင့်တော်ထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်ချိန်ခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြပ် နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမစိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာဃာတဆိုးနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုန်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလက္ခနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝတ္တောနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သကြားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန် ကုန်းပန်း ရခိုင်များ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာကိရဘီလူ၊ ဟေမဝတဘီလူ၊ ပဟရာဒသူရ၊ ဝိပဿိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါဒကပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့ မြို့ထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေအောင်၊ မျိုးအောင်၊ ဘိုးအောင်၊ ဘွားအောင်၊ ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့ တရားကနာလာကြကုန်လော။ အို လူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ ကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာအတွက် ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် ပစ္စယနိတ္တေသ မဟာပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို မဟာသရဏဂုံတော်နှင့်တကွ ရွတ်ဆိုသရဇယ်ပူဇော်ပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော။ နာယူကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipacayoti. Jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā abyākaraṇā dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanā paccamanā abyākaraṇā dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā abyākaraṇā dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā abyākaraṇā dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanā paccamanā abyākaraṇā dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā abyākaraṇā dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Āhuneyya upādārūpānaṃ niyyānapaccayo, paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyyānapaccayo, paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyyānapaccayo, paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyyānapaccayo, paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyyānapaccayo, paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyyānapaccayo, paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyyānapaccayo, paccayo. Upanissayapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayo, paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanissayapaccayo, paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanissayapaccayo, paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayo, paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayo, paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanissayapaccayo, paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayo, paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayo, paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayo, paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayo, paccayo. Puthuvāsanāpi upanissayapaccayo, paccayo. Puggalopi upanissayapaccayo, paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayo, paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayo, paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayo, paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayo, paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayo, paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayo, paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayo, paccayo. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayo, paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayo, paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayo, paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayo, paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayo, paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayo, paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayo, paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayo, paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayo, paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayo, paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayo, paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayo, paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. စေတနာ သမ္ပယုတကာနံ ဓမ္မာနံ တံ သမုဋ္ဌာန နိဿရူပါနံ ကမ္မပစ္စယေန ပစ္စယော ဝိပါကပစ္စယောတိ ဝိပါကာ စတ္တာရော ခန္ဓာအာရောပိနော ညမညံ ဝိပါကပစ္စယေန ပစ္စယော အာဟာရပစ္စယောတိ ကပ္ပလိကာရော အာဟာရော ဣမဿ ကာယဿ အာဟာရပစ္စယေန ပစ္စယော အာရောပိနော အာဟာရ သမ္ပယုတကာနံ ဓမ္မာနံ တံ သမုဋ္ဌာန နိဿရူပါနံ အာဟာရပစ္စယေန ပစ္စယော ဣန္ဒြိယပစ္စယောတိ စက္ခုန္ဒြိယံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတကာ နိဿဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော သောတဣန္ဒြိယံ သောတဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတကာ နိဿဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော ဂာနဣန္ဒြိယံ ဂာနဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတကာ နိဿဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော ဇိဝ်ဟိန္ဒြိယံ ဇိဝ်ဟဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတကာ နိဿဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော ကာယိန္ဒြိယံ ကာယဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတကာ နိဿဓမ္မာနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော ရူပဇီဝိတိန္ဒြိယံ ကတတ်တာရူပါနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော အရူပိနော ဣန္ဒြိယ သမ္ပယုတကာနံ ဓမ္မာနံ တံ သမုဋ္ဌာန နိဿရူပါနံ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော ဇာနာပစ္စယောတိ ဇာနိဃာနိ ဇာနသမ္ပယုတကာနံ ဓမ္မာနံ တံ သမုဋ္ဌာန နိဿရူပါနံ ဇာနာပစ္စယေန ပစ္စယော မဂ္ဂပစ္စယောတိ မဂ္ဂင်္ဂါနိ မဂ္ဂသမ္ပယုတကာနံ ဓမ္မာနံ တံ သမုဋ္ဌာန နိဿရူပါနံ မဂ္ဂပစ္စယေန ပစ္စယော သမ္ပယုတ္တပစ္စယောတိ စတ္တာရော ခန္ဓာအာရောပိနော ညမညံ သမ္ပယုတ္တပစ္စယေန ပစ္စယော ဝိပယုတ္တပစ္စယောတိ ရူပိနော ဓမ္မာ အရူပိနံ ဓမ္မာနံ ဝိပယုတ္တပစ္စယေန ပစ္စယော အတ္ထိပစ္စယောတိ စတ္တာရော ခန္ဓာအာရောပိနော ညမညံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော စတ္တာရော မဟာဘူတ ညမညံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ဩကန္တိက္ခဏီ နာမရူပံ ညမညံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော စိတ္တဇတိသင်္ခါရမ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ ရူပါနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော မဟာဘူတဥပါဒရူပါနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော စက္ခာယတနံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတကာ နိဿဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော သောတာယတနံ သောတဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတကာ နိဿဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ဂာနာယတနံ ဂာနဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတကာ နိဿဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ဇိဝါယတနံ ဇိဝဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတကာ နိဿဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ကာယာယတနံ ကာယဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတကာ နိဿဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ရူပါယတနံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတကာ နိဿဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော သဒ္ဒါယတနံ သောတဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတကာ နိဿဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ဂန္ဓာယတနံ ဂာနဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတကာ နိဿဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ရသာယတနံ ဇိဝဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ပယုတကာ နိဿဓမ္မာနံ အတ္ထိပစ္စယေန ပစ္စယော ผฏฐัพพายตนัง กายวิญญาณธาตุยา ตัง สัมปยุตตกานิสสะธัมมานัง อัตถิปัจเจนะปัจจโย รูปายตนัง สัทธายตนัง คันธายตนัง รสายตนัง โผฏฐัพพายตนัง มโนธาตุยา ตัง สัมปยุตตกานิสสะธัมมานัง อัตถิปัจเจนะปัจจโย ยันรูปัง นิสสายะ มโนธาตุสะ มโนวิญญาณธาตุสะ วัตตันติ ตัง รูปัง มโนธาตุยาสะ มโนวิญญาณธาตุยาสะ ตัง สัมปยุตตกานิสสะธัมมานัง อัตถิปัจเจนะปัจจโย นัตถิปัจจโยติ Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapaccayo ti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo ti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūta upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniyyatadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniyyatadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniyyatadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cevāyiranaṃ cevāviññāṇadhātuyā naṃ-naṃ-yuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyiranaṃ kāyaviññāṇadhātuyā naṃ-naṃ-yuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyiranaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā naṃ-naṃ-yuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sadāyiranaṃ sotaviññāṇadhātuyā naṃ-naṃ-yuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyiranaṃ ghānaviññāṇadhātuyā naṃ-naṃ-yuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyiranaṃ jivhāviññāṇadhātuyā naṃ-naṃ-yuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyiranaṃ kāyaviññāṇadhātuyā naṃ-naṃ-yuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyiranaṃ saddāyiranaṃ gandhāyiranaṃ rasāyiranaṃ phoṭṭhabbāyiranaṃ manodhātuyā naṃ-naṃ-yuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca naṃ-naṃ-yuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniṭṭhito niṭṭhito. Paccayaniṭṭhita anantañāṇasambandhapaṭṭhānaṃ āroccathāya no rakkhatu. Paccayaniṭṭhita anantañāṇasambandhapaṭṭhaṃ desanā karoti. ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Paccayaniṭṭhita anantañāṇasambandhapaṭṭhaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည်။ အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Paccayaniṭṭhita anantañāṇasambandhapaṭṭhānaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Paccayaniṭṭhita anantañāṇasambandhapaṭṭhaṃ desanā karoti. ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Paccayaniṭṭhita anantañāṇasambandhapaṭṭhaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Paccayaniṭṭhita anantañāṇasambandhapaṭṭhānaṃ antarāyavinodanatthāya no rakkhatu. Paccayaniṭṭhita anantañāṇasambandhapaṭṭhaṃ desanā karoti. တွင်းပေါက်အန္တရာယ်သွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ Paccayaniṭṭhita anantañāṇasambandhapaṭṭhaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ အရပ်တိုင်းတော်သွားလေသော် ပူဇော်ခံရသည်။ ပညာထက်မြက်ထိုအချက် မပျက်ရနိုင်သည်။ လုံးစုံဒေဝါအဆင်းသာ လိုက်ပါရပါသည်။ မနှိုင်းယှဉ်အစည်းစိမ်မြတ် မပျက်ရနိုင်သည်။ ရွှေလိုအဆင်းဝါဝါဝင်း မယွင်းလှနိုင်သည်။ တွေ့မြင်တိုင်းပင် ပြုံးကာရွှင် ချစ်ခင်ကြပါသည်။ မိတ်ဆွေအများ အပြင်မသွား ဝန်းရံရပါသည်။ ကျော်စောသတင်း ထင်ပေါ်ခြင်း မယွင်းရနိုင်သည်။ Disāsu pūjito homi. Disāsu အရပ်လေးမျက်နှာတို့၊ အရပ်ရှစ်မျက်နှာ၊ အရပ် 10 မျက်နှာတို့၌ pūjito အပူဇော်ခံရသည် homi ဖြစ်ခဲ့ရ၏။ Tikkhapañño ထက်မြက်သောပညာရှိသူသည် bhavāmi ဖြစ်ခဲ့ရ၏။ Sabbe လုံးစုံကုန်သော ဒေဝနတ်တို့သည် anuvattanti စောင့်ရှောက်ဖို့ရန် အစဉ်လိုက်ပါကြကုန်၏။ Ahaṃ ငါသည် amitabbhogaṃ မနှိုင်းယှဉ်အပ်သောစည်းစိမ်ကို labhāmi ရခဲ့၏။ Sabbadā ဖြစ်လျက်ရာ လုံးစုံသောဘဝတိုင်း၌ suvaṇṇavaṇṇo ရွှေစင်ကဲ့သို့သောအဆင်းရှိသည် amhi ဖြစ်ခဲ့ရ၏။ Paṭikaṇṭho လူအများက ချစ်ခင်နှစ်သက်ခံရသော ahaṃ ငါသည် bhavāmi ဖြစ်ခဲ့ရ၏။ Mittānaṃ မိတ်ဆွေအပေါင်းတို့၏ acalo ဘယ်သောအခါမှ လှုပ်ရှားမယိုင်သွားခြင်းသည် bhavāmi ဖြစ်ခဲ့ရ၏။ Mittānaṃ မိတ်ဆွေတို့၏ acalo ဘယ်တော့မှ မလှုပ်မရှားမယိမ်းယိုင်သည် homi ဖြစ်ခဲ့ရ၏။ Yato အချမ်းရန်ကျော်စောသည် mamaṃ ငါ၏ yato အချမ်းရန်ကျော်စောသည် abbhuggato မဆန်းမဝဲ ပျံ့နှံ့၍တတ်၏။ Evamādiguṇūpetaṃ ဤသို့အစရှိသော ဂုဏ်ထူးဝိသေသတို့နှင့်ပြည့်စုံသော Taraṇagamanīya mahātherena Taraṇagamanīya မဟာထေရ်သည် hottam ဟောတော်မူအပ်သော Taraṇattā တရဏဂုံကို tissāyanattā ရွတ်ဖတ်သရဇတ်ပူဇော်ခြင်း၏ အတ္ထံ အကြောင်းအရာတွေကို sutvā ကြားနာရ၍ ဟေး အိုသူတော်ကောင်းတို့ mayaṃ ငါတို့သည် mahātaraṇagamanaṃ မဟာတရဏဂုံတော်ကြီးကို bhaṇāma ပီပြင်ပြတ်သားရွတ်ပွားသရဇတ်ကြပါကုန်စို့။ Esa dakkhemānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi esa dakkhemānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi esa dakkhemānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapariyantaṃ esa dakkhemānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Attabhāvapariyantaṃ esa dakkhemānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyapariyantaṃ esa dakkhemānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṅgapariyantaṃ esa dakkhemānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitapariyantaṃ esa dakkhemānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusaccāparaṭivedhapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhasaccāparaṭivedhapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasaccāparaṭivedhapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhasaccāparaṭivedhapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggasaccāparaṭivedhapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhasaccāpariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saññākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārakhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dvādasāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saddāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabbāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhārasadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhudhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Todha dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghāna dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhā dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāya dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpa dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sadda dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandha dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasa dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabba dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhuviññāṇa dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotaviññāṇa dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānaviññāṇa dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāviññāṇa dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyaviññāṇa dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Mano dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manoviññāṇa dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhamma dhātu dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppāda dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjā dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāpaccayā saṅkhārā dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārapaccayā viññāṇa dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇapaccayā nāmarūpa dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpapaccayā saḷāyatana dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatanapaccayā phassa dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassapaccayā vedanā dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanāpaccayā taṇhā dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhāpaccayā upādāna dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānapaccayā bhava dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapaccayā jāti dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātipaccayā jarāmaraṇa dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dukkhapariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa pariññāpariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasacca pahānapariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhā pahānapariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavataṇhā pahānapariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vibhavataṇhā pahānapariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhā pahānapariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpataṇhā pahānapariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arūpataṇhā pahānapariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattimaggaṃ patvā sakkāyadiṭṭhi vicikicchā sīlabbataparāmāsānaṃ nava sesapahānapariññātaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbetaṃ diṭṭhigatānaṃ pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbetaṃ apāyabhavagāmikamānaṃ nāvasesa pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbetaṃ apāyabhavānaṃ nāvasesa pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmimaggaṃ patvā oḷārikānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ nāvasesa pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmimaggaṃ patvā anusāgatānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ nāvasesa pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbetaṃ kāmasukaribhavagāmikamānaṃ nāvasesa pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbetaṃ kāmasukaribhavānaṃ nāvasesa pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggaṃ patvā bhavarāgamānauddesa avijjānaṃ anavasesa pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbetaṃ rūpārūpabhavagāmikamānaṃ nāvasesa pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbetaṃ rūpārūpabhavānaṃ nāvasesa pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusu maggesu yathārahaṃ catuddaṃ āsavānaṃ pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuddaṃ oghānaṃ pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuddaṃ yogānaṃ pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuddaṃ gandhānaṃ pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuddaṃ upādānānaṃ pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Chaṇṇa nīvaraṇānaṃ pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saddhānanusayānaṃ pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dassanasaṃyojanaṃ pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dassanakilesānaṃ pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhacattāṇavisaritānaṃ pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tiyattakilesadassanaṃ pāṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhasaccasacchikaraṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppādanirodhasacchikaraṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjānirodhasacchikaraṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāya tveva asesavirāganirodha saṅkhāranirodhasacchikaraṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhāranirodhaviññāṇanirodhasacchikaraṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇanirodhanāmarūpanirodhasacchikaraṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpanirodhasaḷāyatananirodhasacchikaraṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatananirodhaphassanidodhasacchikaraṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassanirodhavedanānirodhasacchikaraṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanānirodhataṇhānirodhasacchikaraṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhānirodhaupādānanirodhasacchikaraṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhānirodhaupādānanirodhasacchikaraṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānanirodhabhavanirodhasacchikaraṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavanirodhajātinirodhasacchikaraṇabhariyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātinirodhā jarāmaraṇanirodhā sañcikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirodha sañcikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evaṃ me tassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodha sañcikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggasaccabbhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sīlavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cittavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diṭṭhivisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gaṅgāvedaraṇavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggāmaggañāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭipadāñāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aniccānupassanāñāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhānupassanāñāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anattānupassanāñāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammajjannañāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Udayabbayañāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Byaṅgañāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhayañāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ādīnavañāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbīdañāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pavutthajjanañāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭisaṅkhāñāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārūpekkhāñāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anulomañāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Suññatānupassanāñāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animittanupassanañāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appaṇihitānupassanāñāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusatipaṭṭhānabhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusammappadhānabhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuiripādabhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcendriyabhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcabalabhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sattapojjhaṅgabhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhamaggāṅgabhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokuttarañāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattimaggañāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmimaggañāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmimaggañāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggañāṇadasanavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattiphalasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmiphalasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmiphalasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattaphalasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Atikkhantā dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ābādhā dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbāna dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ nibbāna dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuparitteta nibbāna dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tuññatā nibbāna dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animittā nibbāna dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aparihitā nibbāna dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbasaṅkhārā sabbattha nibbāna dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbuparinissagga nibbāna dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhakkhayaṃ nibbāna dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Virāgā nibbāna dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhā nibbāna dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavattadukkhakkhayaṃ nibbāna dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakilesavattadukkhakkhayaṃ nibbāna dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakammavattadukkhakkhayaṃ nibbāna dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavipākavattadukkhakkhayaṃ nibbāna dhātu tisaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Mahāsaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsaraṇagamanaṃ āroccathāya no rakkhatu. မဟာသရဏဂုံသည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသရဏဂုံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား နီညာမသွေး စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsaraṇagamanaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသရဏဂုံသည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသရဏဂုံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား နီညာမသွေး စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsaraṇagamanaṃ antarāyavinodanatthāya no rakkhatu. မဟာသရဏဂုံသည် တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသရဏဂုံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား နီညာမသွေး စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ယနေ့ယခု ဤချိန်ခါကာလသမယ၌ ပစ္စယာနိတ္တေသ နန္ဒာနယသမန္တ မဟာပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်နှင့် မဟာသရဏဂုံတော်တို့ကို ဉာဏ်မီသမျှ ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသစ္စာစကားမှန်ပါ၏။ ဤသစ္စာစကားမှန်ပါ၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို မြတ်စွာဘုရားလေသောကြောင့် အကျွန်ုပ်နှင့်တကွ တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နန္ဒကဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှုထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥသုံး အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် ယနေ့ယခု ဤချိန်ခါကာလသမယ၌ ပစ္စယာနိတ္တေသ နန္ဒာနယသမန္တ မဟာပဋ္ဌာန်းနှင့် မဟာသရဏဂုံတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသစ္စာစကားမှန်ပါ၏။ ဤသစ္စာစကားမှန်ပါ၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို မြတ်စွာဘုရားလေသောကြောင့် မိဘနှစ်ဖြာ မျက်စိမ်းချမ်းသာ ကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံမေ ကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ သုံးရပ် သာသနာများ သံဃာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် ပျံပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ တို့ကျောင်းတွင်မှ မြတ်သံဃာ မြတ်ဒါယက မြတ်ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ တို့ရွာတို့ရပ်ကွက်တွင်မှ မြတ်သံဃာ မြတ်ဒါယက မြတ်ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ တို့မြို့တို့မြို့နယ်တွင်မှ မြတ်သံဃာ မြတ်ဒါယက မြတ်ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ တို့တိုင်းတို့ပြည်နယ်တွင်မှ မြတ်သံဃာ မြတ်ဒါယက မြတ်ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ တို့နိုင်ငံတွင်မှ မြတ်သံဃာ မြတ်ဒါယက မြတ်ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ တို့သာသနာတွင်မှ မြတ်သံဃာ မြတ်ဒါယက မြတ်ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ပစ္စည်းလေးဖြာ ဒါယက ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ပစ္စည်းလေးဖြာ ဒါယိကာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ လုံးစုံများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ခြောက်တတ်မကြောက်တတ် နတ်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ မြင့်မမြင့် နတ်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ဝေးနေနီးနေ နထွေများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ဘဝဇဆုံးမဆုံးများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ရှေ့တို့လတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ကြီးငယ်လတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ စုကြဝဠာ သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယ မိတ်ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လှည့်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ယနေ့ယခု ဤချိန်ခါကာလသမယ၌ ဘုရားဟောဖို့ ပစ္စယနိဋ္ဌိတ အနန္တနေယသမန္တ ပဋ္ဌာန်းပါဠိတော်နှင့် မဟာသရဏဂုံတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသစ္စာစကားမှန်ပါ၏။ ဤသစ္စာစကားမှန်ပါ၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို မြတ်စွာဘုရား လေသောကြောင့်၎င်း၊ မဟာပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကြီး၏ တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်ကြောင့်၎င်း၊ မဟာသရဏဂုံတော်ကြီး၏ တန်ခိုးတည်သော အာနုဘော်ကြောင့်၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ မိဘဆရာသမား ဆွေမျိုးမိတ်သင်္ကာအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ ရတနာသုံးပါးကို ကိုးကွယ်ဆည်းကပ်ကြကုန်သော မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ ဆွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းစစ်ပစ္စည်းလေးပါးတို့ဖြင့် သာသနာတော်ကြီးကို ထောက်ပံ့လှူဒါန်းနေကြတဲ့ ဒါယကဒါယိကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည်၎င်း၊ အနယ်နယ်အရပ်ရပ် အတိုင်းတိုင်းပြည်ပြည်၌ နေထိုင်ကြကုန်သော တရားနာပရိသတ် ယောဂီသူတော်စင်၊ အမှုဆောင် ဝေယျာဝစ္စ အလှူရှင်လှူမအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ အားလုံးအားလုံးသော ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် ယနေ့မှစ၍ ယခုခံစားနေရသော ရောဂါဝေဒနာများ အမြန်သက်သာပျောက်ကင်းပြီးတကားလ ယနေ့မှစ၍လည်း ဘယ်လိုဘေး ဘယ်လိုရန် ဘယ်လိုကပ်ရောဂါ ဘယ်လိုနှောင့်ယှက်နှင့်မျှ မတွေ့မကြုံမဆုံရသည်ဖြစ်၍ အသက်ရှည်ရှည် ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာဖြင့် စီးပွားဥစ္စာ အသိပညာ တတ်ပညာတွေလည်း မတောင့်မတ မကြောင့်မကြ ပြည့်စုံကြရ၍ လှူနိုင်တမ်းနိုင် စားနိုင်သောက်နိုင် နေနိုင်ထိုင်နိုင် သာသနာပြုနိုင်ကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ အရိယာသူတော်စင်များ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နန္ဒဂလုံး သူရဗြဟ္မာတို့ ပို့လိုအပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ ကျွန်ုပ်တို့၏ယနေ့ယခု ဘုရားဟောဖို့ ပစ္စယနိဋ္ဌိတ နန္ဒနေယသမန္တ ပဋ္ဌာန်းပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ် ဖိုလ်ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့်ကိုယ်ဆောင်နတ်နှင့်တကွ ပင်ပိတ်သဖြင့် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများ၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေအောင်မျိုးအောင် ဘိုးအောင်ဘွားအောင် ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ထို့အပြင် ဤနေရာဤဒေသ၌ရှိကြကုန်သော ဘုံမစိုး ရုပ်ကဆိုး အာဂါသဆိုး နတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကျွတ်လွတ်လွတ်လွတ်ကြကုန်၏အမျှ ဝေသံကို နားထောင်နေကြကုန်သော ပုဂ္ဂိုလ်အားလုံးတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှက ယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်တို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှု ဖိုလ်ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော် သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. ဒုက္ခပတ္တာ ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကျွမ်းမဲ့ ဥစ္စာလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကျွမ်းမဲ့ ဥစ္စာလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကျွမ်းမဲ့ ဥစ္စာလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းဖြစ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော် တရားတော်တို့ကို ဖတ်ရုံတရစေဖြင့် မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာ မပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကျွမ်းမဲ့ ဥစ္စာအားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော် သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံ၏အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝမောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ပြု ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā sabbadā ဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devatā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညှိပြုပြီး လဲပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝေရာရိပ်ခမ်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ, anumodantu taṃ sabbe medinī ṭhātu sakkike. Amhe ကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကိုယ်မျိုးသရထူးဖြင့် စည်းဦးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရစက်ဖြင့် မြတ်စွာဘုရား လေးစားကောက်ရောပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတပြန် သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe သလူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါ မကြွင်း ကမယောသုံးလုံးစုံတို့အား samantarāma ညီမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါ မကြွင်း ကမယောသုံးလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ ကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယုဇန 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ sakkhikke ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညာလည် ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ ṭhātu အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထန်ဝင်သာဝဲ တည်လှရပ်တန့်ပါစေသတည်း။